Praia Maria Xi dentu di Sukupira N atxa tudu mundu kontenti Rapika pe na txon Fla nha povu N ta kontenti Ui, ui, Meme Landim mi kontenti. É more, é more, é more, é more pessoal, mo ki nhor sta? Oxi li si nu sta na kompanhia di kenha? Meme Landim. Bu ka konxe? Ker dizer nton inda bu é nobu, mas si bu konxe ker dizer ki é o ba di pila funaná nes ton di múzika ki ta fla Kanga bai. Izatamenti, es grandi omi di gaita ki nu ten di si na ladu i Meme Landim, mo nhu sta? N sta fixi. Meme Landim, anhu puni nhu ata bai? N ata bai txada lora pa N bai piku seu di mundu. Kanga boi, kuse ki é kanga boi nho? Kanga boi, dja nu ka sabe kuse ki é kanga boi. Pur izenplu, é kel ku kanga boi pa dismui kana, pa kai kala, dipôs pa fase grogu. Fase grogu. Anho ta intende di fase grogu nton, Meme Landin? Nau, N obi ta fladu. N obi ta fladu. Ma nha kanga boi E ka fase grogu. Modi ki Meme Landim entra na atividadis di múzika, primeru kontatu ki nhu tive ku múzika, nhu ta lenbra? Sin, N ta lenbra. Mi pikinoti N ta kantaba. N ta kantaba, N ta sibiaba txeu. I dipôs N kria tokaba gaita, ma nha pai ka dexa, purki mi éra un bon pastor. Donki ki na skóla e ka dexa-m bai pa e pode prubeta di mi di pastoria. N ta okupaba muitu ben di animal. Enton, tudu mandadus éra ben. Nha irmon más velhu foi pa skóla, otu anu pa N foi, e ka dexa-m. I kuandu N kria prende a toka gaita já antis di 10 anu, e ka dexa purki tokador e ta fladu é diskudadu, purki o ki ba kau ki atxa sabi ka ta dexadu bai. N ten primu ki ta tokaba, ki éra, nu ta txoma-l Mara Gomi. Maruju di ki di lora di Rubas di Kularinhu enton N ta paga el N ta da 25 tiston pa e dexa-m gaita e ta dexa un momentu e ta torna toma mas si kunhadu ki txoma Xilu Mark ki é pai di Vani Vani di Xilu ki nhos konxe ki ta toka ku Zé Spanhol enton el e ta daba mi ku 5 skudu e ta da-mi gaita un sumana. 5 skudu kes tenpu ta rendeba? Ta rendia purki N ta ba bende un bur di lenha di Lora pa praia N ta bende pa 5 meres e o ki sta sai pa N bende pa 8 pa 10 meres e dipos e era dinheru na anu 60 i tal baxu tudu kel la bon dipos N kumesa ta da kel inisiu na gaita mas N ka tinha moian di toka nha pai riberte pa N ka toka ma si N toka ka dizer mi ta perden. Enton, kuandu N teve tiji 18 anu a 19 anu, N ben ta konxe un primu na Piku, txomadu Beija ku Lixandru. Enton, di la es ba ku Djon Salopi, sta obi ta fladu Djon Salopi, irmon di Berlu Freire. Es ba ku el pa Lora. Kuandu bai, N konsigi ranja-l menbru la. Donki, el ta baba alugadu. Ten ki da si pai dinheru. Po ba ku el. Mas txiga un momentu ja ki si pai fla, bon dja txiga, ntregal gaita e ntreganu. Kuandu e ntreganu, fla, dja N sabe toka. N fla, N ta sabe sin, kunfiansa, amigu. El propi e fla-m, el dja N salopi, e fla, Bo ta da tokador i laraxadu sen vergonha. Laraxadu. Sen vergonha. Agora pa kes kes más nobu ki ka sabe kuzê ki é laraxadu é kuzê? Ah ui, é pa es pergunta. Nton nhu fla-s la, laraxadu. Laraxadu é algen ki ka ten vergonha, ki ka ten konpreison, ki u ke mete na kabesa ma el ta fase, el ten ki fase. Ta disbrui, mas ki ta fala na fransês. Ta disbrui, ui. Klaru, purke laraxadu é un algen ki ten ki disbrui, ki ta, kel ku mandadu ten ki afaxa pa bu ben pui forsa ki kusa ki bu kre fase. Un algen ki é ka laraxadu é prigisozu. Si bu ta mandadu bu ta malankonha. Bu sabe kuzê ki é malankonha? Malankonha, kel-li é pa nhu torna fla-nu. Malankonha é ben di prigisa tanbe. Di ba divagar, falta di vontadi. Nu ta fla kel palavra antigu, ta fla malankonha. E ta malankonha, el é malankonhadu. Pesoal, la na kasa nhos ta oia kuzê ki Melanin sa ta fase. Atra nhos disionáriu di kes palavra ki sertamenti nhos ka sabe, nunka nhos ka uza na nhos vida. Nton nhos ba ta adisiona na nhos disionáriu. Enton, tudu algen, sima oji, pur izenplu, bu ta ba obra komu serbenti, si bu kre ser pedreru, bu ten ki rabata. Pode ke pedreru masa faxi, pode bloku faxi, bu atxa tenpu di pega na kudjer, pamo kumesa ba kaminhu, kudjinhu tanbe. Isu ki ta fla dizinpenha, ki é un palavra más sinplis oji ki ka kiriolu di antigamenti, pode ser. I modi ki Meladin ta lenbra, será ki Meladin ta lenbra si primeru kantiga, si primeru múzika, si primeru konpozison? Sin. Enkuantu nos primu ta bai ki ta pua badju, kel ki pô se tenpu, N ta pega gaita. N ta pega gaita, N ta fase asi. Rapazis ta pega dama, es ta dansa, es ta fla-m, E la propi es ta pô palma, es ta fla, Kandu Belensi. Purke na nha Na nha signu, nha nomi éra Kandu Belensi. Don ki nha mai fla-s, es ta sabe. Don ki es ta fla Kandu, txokota, N txokota, ma é la ki N prende. Ku koraji es ta da palma, es ta dansa sima la praia, purke sima N ta toka divagar, la é praia ki ta tokaba si, gentis di praia. Nos funaná é más rapigadu. Funaná di Santiagu, di norti. Di praia, di fora, é ka igual ku di praia. Praia kel konpasu muitu Kodé di dona no é? Se é musika di Kodé ku di nos é ka igual porque Kodé é konpasadu. Inton nos nos di norti ki ta fladu fora é mas kenti, kusa mas kenti. Não, mas kenti. Kusa morna dja nu ta. Ai ai nu ta dexa pa la. Como é ka di porque sabe nu subi ladera anda na rocha trapadja racha lenha E nos é más kenti. Na praia es ta anda más divagar, es ka tene kusa forsi txeu, é pur isu ki es é más lentu. Nton ki e foi si ki kandu ben ta prende gora ku Djon Salopi, el ku si pai, el fla-m si, Kunpra un kaxa di gaita, un kaxa, sô ma nha kaxa, mo kaxa nu ka sai fase, ma su danu un kaxa sen nada nu ta faseba un gaita. Nton ba la San Martinhu, Martinhu Grandi, un rapaz ki txomaba Ildu, N atxa-l ku un gaita la, el fla da-m 70 mi responde el, N da-l 40 ki N tene, N ben ku gaita. Pasa tempu, pasa tempu, e ben tra un menbra di kasa di nha zona, nu kumesa ta un del, dja N sabia toka. Kel dia N bai fla, Meme, dja N sabi toka, agora pa ka nha 30 skuru go. N fla, é verdadi, bu ten razon, sta na trabadju na Monti Txota, mi N ta ganha 16 skuru 500 pur dia, inda N ka pagau di skuda desa, ma N ta pagau. El fla, é ka si nau, bu ka debe. Bo ten un dian y bu ka debe. Mas la dja N sabia toka. Enton, grasa a Djonsa Lopi ki more na anu 76, grasa a el ki nxina-m toka, ki si pai djuda-m ten gaita. Inda bokadu nu pasa pa kaza di Belu Freire, nu ten un bon momentu ku el, ki N konxe-s pikinoti, xintadu la na txon ta toka, e ku Nunu. E N toka, N ta toka nota di Djonsa Lopi. Ki kantiga ki ki Meme Landim ta tokaba na kes tenpu di festa ki pesoas ta alegraba mas, ta gostaba mas, ta pidiba bo mas pa tokaba ku Tonobe? El ta flaba, Nha kumadri, nha da-m lisensa, nha ta ba boi ta monti pa N ba kume lorada. Kumadri da lisensa. Nha kumadri, pa nha da-m lisensa, ta ba bai ta monti pa N ba kume lorada. Kes tipu di letra i konpozison é di undi ki ta surjiba? É di kuzas ki ta kontiseba naturalmenti? É invenson di kabésa di Meme Landim? É di speriénsia di vida? É modi? Primeru múzika ki N faze ku Zeca Nha Reinaldo na anu di 99. Nton N staba na Lisboa uns ténpu, N buska produtor N ka atxa, N ba pa Fransa. Então eu tive um amigo di meu que é nha chofer que N dexa ku kamion. Então Zeca fla-l mi kre un bon tokador ki djo rabenta ya gravaba ku fidju di Funaná, Bitor nha Bibinha dja gravaba, Kodé, Izito, Fer di Gaita ki sima N kanta ki N fla abri-nu kaminhu. Bon, enton mi dja N kria saíba tanbe. Enton el ka kai txoma-m na tilifoni, el fla-m ma Zeka sa ta buska un tokador. Donki el fla Zeka ma Meme Landim é un bon tokador. Zeka fla, nau, Meme Landim N ka konxe-l, ma dja N obi ma el debe sta bedju. Obi, na 99 pa gosi. Omo ki nhu sta oji gosi? Enton, nhu sta más jóven. Oji nhu sta jóven? Si, si, ki fari go kel na 99. Enton si i Kaka fla-l, Meme sta más nobu ki mi ku bo. El fla, Nton fla-l pa e ben. N labanta mi ku nha fidju matxu Zé Mulatu, nu ben. Primeru algen ki N odja foi Zeka. Nton nu ba pa Txada Grandi, nu fala, N tinha medu di roba múzika, letra, tudu isu. Nton el fla-m pa N da-l papel di letra ki N tene. N fla-l, Nau, N ka ten papel, papel sta li sin. El fla, Kantu múzika? N fla, é 20 ô 30 ô 40 múzika sta li sin. El fla, djobe-m, el fla, nhu é artista nton. Si nhu ten letra na kabesa, nhu é artista. Nton nu bai nu kumesa, N kumesa ta kanta, N ta sibia N ta kanta, N ta sibia N ta kanta un bokadinhu, un padas, padas, padas. Nton el liga Miranda na Merka, nton ben ba ku gaita, sima nu sta li, N ta toka N ta kanta. Miranda ta fla, N ta kunpra kel-li, N ta kunpra kel-la, N ta kunpra kel-li, N ta kunpra kel-la. Toki es kunpra-m 8 múzika. Nton la ki e kontenti ku múzika kanga boi ben e N ten ki nha mai da-m kafé da-m benson N ta papia ku Senhor di mundu ben ben kanga boi fla ken ta bai N ta pupa nha mai tudu isu bon tudu tiradu na kabesa sen nun nada skritu nha dianti pa N e kontenti múzika sai da susesu. Da susesu. Stive ben, tive kuazi un anu li na Kabu Verdi. So pa da xou? So pa da xou, da xou ki txiga da da. Da xou N ka ka da. N tive 10 mes li, N ka konxe Monti Kabu. Tu ta speradu ma N ka konxe. Ku vontadi pa bu bai go? Ku vontadi pa N bai, mas tempu ka da. Bon, oji dja N ben, N sta li. N ten ideia na ben para dja kuazi difinitivu, ma inda gaita sta ku mi. Nton bu konpromisu na Fransa dja sta trankuilu? Dja sta kunpridu. Tive 41 anu na Fransa, 4 anu na Spanha, 6 anu na Purtugal. Dja txiga. Nton nhu da-nu kanganboi li na en diretu. Ai landian, ben la di txara lora Ai landian, riba ku ta di rubas Nkontra ku ventinha lobi Manu kanga boi, manu kanga boi Manu pila kana, ui nta kanga boi Man ta pila kana Ai landian, la di txan di txara lora Ai landian, riba ku ta di dagueru Nkontra ku ventinha lobi Manu kanga boi, manu kanga boi Manu pila kana, ui nta kanga boi Man ta pila kana Nha mosinhu dixi pa San Dumingu Ai landian, txiga la na Minhu Branku Nha rapaz, subi txada Son Filipi Ai landian, txiga la Praia Maria Ami N kanga boi, ami N pila kana Ui, N ta kanga boi, ma N ta pila kana Dja N kre kanga boi, dja N ka pila kana Ui, N ta kanga boi, ma N ta pila kana Nha mosinhu, mi N ba Sidadi Velha Ai rapaz, N txiga la San João Batista N bai Belém di volta Ami N kanga boi, ami N kanga boi Ami N pila kana, ui N ta kanga boi Ma N ta pila kana, dja N kre kanga boi Dja N kre pila kana, ui N ta kanga boi Ma N ta pila kana Nha mosinhu ma N ba fundu pikilion Nha rapaz, N volta pa txuba txubi La fla na dja Deus dja ni ta bari. Ami N kanga boi, ami N kanga boi, ami N pila kana, ui N ta kanga boi, ma N ta pila kana, riba ponta di Margos, ma N ta kanga boi. Nha mosinhu ma N ba vila di Somada, nha rapaz N txiga la na Asa Branka, ami N kanga boi, ami N pila kana, ui N ta kanga boi, ma N ta pila kana. Nha mosinhu ma N ba vila Tarrafal, nha rapaz N txiga na vila Tarrafal, N odja mosas bunita, ma nu kanga boi, ma nu kanga boi, ma nu pila kana, ui N ta kanga boi, ma N ta pila kana. Nha mosinhu N ba kalheta Samigal, nha rapaz N nkontra ku Maradona, ku mosas bunita, ma nu kanga boi, ma nu kanga boi. Bom pessoal, nhos oi un padás di múzika Kanga Boi, es múzika ki faze txeu susésu anus atrás. Meme Landim inda sta pa li ku más tema dentu kabésa, ku más ideias pa novus lansamentus. Ou nau Meme Landim? Bu sta ta pensa lansa novidadis ou nau? Si, sin, e jus ku pa lansa ya sta tudu trabadjadu. Dipôs ben faltaba un pokus alimentu. Bon, kuandu txiga na Kabu Verdi ki nu sabe Ke Covid 19 li empexanu di muitas koza, N kre fazia uns lansamentu, ma N fla-s pa es ka meste manda-m, purke nu ka tene muitu muitu xansa di da lansamentu. Lansamentu é ku populason, nu ka pode junta, nu ka pode junta txeu, pur isu N manda para, me sin ki Covid 19 Molifika, N sta li ku nhos ku novu novu múzika. I na temátikas i ritmus e ta ben ser kel stilu ki Meme Landim dja dja kustuma lansa ou ta ben ten algun alterasons? Não a mesma coisa. Nha ritmu, bon ten un bokadinhu di alterason porque primeru múzika Kanga Boi é é 123 di tempu komu Pomba na baranda di Correio di Dono, kel otus foi 164, oji é 167, un bokadinhu más forti. N ka ta ba 170, 170 é kotxi pô novu, novu jerason, mi N ta fika na metadi, N ka ta fika baxu baxu, ma N ta fika na metadi di nova jerason. N ta toka ku txipó mes mas é pa nha ritmu funaná tradisional di Kabu Verdi. Ki nha ritmu oji ki N grava é 167 ku múzika komu Txada Pilankatutu i Kore Mô na Mama. Kore Mô na Mama, da-nu un Kore Mô na Mama la. É pekadu, é pekadu, é pekadu, é pekadu. É pekadu, é pekadu, é pekadu, é pekadu. É pekadu, é pekadu, é pekadu, é pekadu. Kore mon na ma, kore mon na petu, na kabesa, na nariz, ma na rostu, na kabesa, ma na petu, ma na perna. Kore mon na mama, kore mon na mama, kore mon na mama, kore mon na mama. É pecado, é pecado, é pecado, é pecado. É pecado, é pecado, é pecado, é pecado. É pecado, é pecado, é pecado, é pecado. Kore mon na ma, kore mon na petu, na kabesa, na nariz, ma na rostu, ma na petu, ma na perna. Kore mon na ma, kore mon na ma, kore mon na ma. mão na peito, na cabeça, na nariz, mão na rosto, na barriga, mão na perna. Corre mão na mão, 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 corre mão na mão. Pessoal, a minha fica só com vontade de pilombar, ele assim junto com esse artista Meme Landim, que ele dá num prova de mora que tatua, que está no palco, que assim é um grande animador. Música assim mesmo é interessante. Não tá fica com a espera que as novidades que está para bem. Meme Landim, alguma mensagem para jovens que estão seguindo e ministro lá na casa que tem gana também com show, gana também fazer música assim, mas bom. Sim, isso é tudo coragem. Há muitos jovens, hoje mesmo os adultos já se está se tá início na gaita, porque gaita vinha para riba, valor mas tonda bem bem, que hoje tudo jovens, tudo menino quer aprender gaita. Minta da coragem e força, nos prende. Um qualquer alguém para toque para ter gaita. Se você tem gaita, com um tocador ao lado, que terá pelo menos um vez por semana, o mostração que toca. Me entende que rapaz ali, que nós João ali, toda semana, duas vezes por semana e também. Lá na minha casa, me com um rapaz de Librão também que está toca. Ele tocava muito anos, se me encontram, hoje é um grande tocador. Indica registro, eu estou esperando, para registro. João também. Eu compro a gaita, que a gaita ali disse, eu queria gaita, esse gaita. Eu compro, eu comprava um, eu venho comprar aquele que é acima de meu, para poder ganhar aquele nível de minha gaita. O que tinha que era acima aquele. Depois, o que toca aquele que minha colega toca, disse ele, disse ele é mais fraco. Diz que tá ganha aquele coragem. E vem compra aquele. Que te custa cento, cento e tal conto. Um investimento que é para... Que é que a China toca. E que tá ganha nele já, mas também ganha. Certo. Porque mim, gaita, já ganha nele, já ganha desde anos 72, ganha na gaita. Antes de gravar aquele cacete que não estava você, que não te mandava para famílias, ganha. Donc, esse, todos jovens que querem aprender toca e para desempenho. Exato. Minta da coragem. Não bem para Cabo Verde, quem que crê com chão, me moraram na Chara Lora. Quem tá canta Landim de Chara Lora. Não sabe me, Lora, tá falado. Botou jardim lá Lora. É minha pai. É minha pai. Era minha pai, é maior, mas é minha pai de hoje. Então, se eu creu jardim lá Lora... Já descobri uma curiosidade ali, cara, então... Se eu creu jardim lá Lora, Boa, já me meio de. Pessoal, no lado também esse João, que é um aprendiz, esse está começa nessa atividade de toca gaita. João, esse curso ali, esse gosto para gaita, como é que surge? Gosto para pôr ele, que é vizinho, né? Yeah. Depois, todo fim de semana, não te diverte junto. Depois, é assim que começa, né? Assim que começa. E gosta de eu tenho gaita, botar cansar a cabeça, vou aprender. Não, porque ele é certo, né? E naquele nível que você agora? Ainda está baixo, ainda está baixo, ainda está baixo. Não, tá para tocar com duas músicas. Não, não, ainda não, depois, mas com mais tempo, depois não está esperando, mas pode vir coisa. Sabe, João Sali sim, é mais tímido, mas ali um ano, não te entender ali para não já resultado. É um ano. Então você, mas você te dedica. Você não aprende com o meme, se tu corre direito, não teria uma vez não te aprende com ele. Ok. Bom professor também. Yeah. Meme, então, explicando um coche sobre gaita. Assim para pessoas que também têm curiosidade com é um instrumento tão complexo. Sim, sim. E tem dois, tinha o botão para ali, tinha o botão para lá. O complicado é aquele. Que até falta João é aquele. Sim, esquerda para comunicar com a direita. Direita faz. Porque é um ritmo, é solo, não é? Ali é base. Mas para colher. É tudo junto que tem aquele coisa sai. Mas para. Ok pessoal, ah, dja nhos oia ma kuza é sabi, gosi ku é so música, ka simé, parti entrevista kaba é so música, nhos fika dretu pa la.